Swkango sanmung tongmani haikheno Koromsora amchaio swnamjak tongmani MLA Fund bai kwtal hatinok Agriculture Department ni twidulmung bai samung chengjakmani, phiyaba kaham samung khlaijakliya hwnwi koksilcharmung rwkha amchaini lukurok. Abo haikheno a salo kok sanani thangwi amchaini lukurok sakha, phalnok swnamjak tongmani jorao naikolmung rijakliya hwnwi. Paithago abono twino wnglaikha uphla kaphla. আপনারা কল করতে পারেন। Tamo somosya wngkha, tamo somosya? Somosya wngkha haise, miya bo sakha ang borokno kisa hasen chaileng di hinwi. Kintu head mistri sao chaileng jak hinwi. Hingkai thik ase, hingkai baki tai nokni chailengwi tubunai hinwi sao. Thik ase, hingkai ek gari already bo dalai rwi paikha. Tini? Tini ek gari hasen dui. Hingkai tei kaisa engineer saheb tongo chini Debbarma babu, bono swngkha, omo to hasen chaileng jak, bo sao nogo chaileng tubujak. Chwng swngkha, thik ase, chaileng jak hingkai. O je chaileng jakno obono bo ek gari net khaidi, jeta tak phainai obono bo net khaidi. Jeta bo net khaijak judi hingkai obo bo moila kwrwi wngnai, obo bo moila kwrwi wngnai. Ang hai hinwi sakha, er pore hingkai tai ang le nukya je rwmani, o borok nukjak. Oh. Er pore hingkai o je baki no tabuk net khai. Norok khorang tisamani yagulo borok takhai sakni, mane jagni rikha ta? Already ek gari khai net khaiya jano rwi paikha. Hingkai engineer ko bahai khlai net khaijak hinwi saiman. Contractor saimano abo. Longtrai Valley ni simi Kiron ni kokthum, Chini Khorang.